Kembali. Yang mana, Dis? Seng tenang, mulai seng tenang. Mulai seng tenang. Seles. Minum talalu banya, minum talalu banya. Eh, lawan katawa e. Harus punya nama baik ini. Oh ya. Oh ya, jang malu-malu ini. Nama baik. Tidak, aduh. Ih, Oyang sini karate ya, dua kali. Dapa poin tu. Oke, bos tatawa. Bisa baca. Tenang, nanti dia Oyang olah bola. Apa? Hehe, apa? Hah? Oh, saya ini. 18 sama, ya? Mancing capat nih. Kaya bagitu harus capat bagitu. Capat. kalau tasangko. Naga bersusu nih. Oyang punya keras memang, Oyang. Ampun, pemain pelatnas. Ya, rugi pasang. Bos ini. Seng ada. Masih mau lai. Tambah-tambah. Seng mau jadi Telegram ka? Ada bakar jenggot. Itu dia udah bagi-bagi sana. Iya, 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 iya. Beta seng siap. Jauh kapa barang jauh? Jauh e. Ya. Beta tuh pake baju, beta baru habis baju mereka. Deng pasang klip, deng tali sama 700 lah. Pas malamnya barang, kan lagi ke sini, jadi pas arah beta langkah, reket jatuh ka muka ka bawah. Pas posisinya begini, jadi kita pas ini kakinya dia, kita pas angkat, kita langsung, patah tuh. Woi, woi, baru nih. Balom, dua mal, dua mal. Nyasar saja. Bali di Hendra. Malam pake lah. Main nih. Agak penting. Bocor bola. Pantesan tuh baru main. 10. Kamu sudah berarti out. Tadi posisi tangan. Salah.